dalam Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Ya Bapa, Roh Kudusmu ada dalam hati kami. Menjaga, memelihara, membimbing, menuntun, menggerakkan, inspirasi. Untuk kami untuk mendengarkan dan percaya dan yakin roh itu bekerja dalam diri kami. Terpujilah nama mungkin dan sepanjang masa. Amin. Para saudara, <tuh> Oh. <tuh> roh Kudus ada dalam diri kita roh membantu kita dalam kelemahan kita Percayakah kita bahwa roh Allah dalam diri kita dan roh itu membimbing menuntun menjaga memelihara bekerja dalam diri kita roh Allah bukan roh kita manusia tapi roh Allah yang bekerja menuntun menggerakkan dan kita yakin bahwa Tuhan, sekali lagi Tuhan, Tuhan Allah yang bekerja untuk kita. Membimbing, menuntun kita, menggerakkan kita. Menjadikan kita lebih baik dari hari ke hari. Luar biasa. Baru tadi saya mendengarkan kisah seorang office boy. Seorang anak yang dari broken family. Ayah ibu cerai Luntang lantung tinggal di mana namanya Angga. Bekerja di properti. Dan belajar dari sang pemilik. Seorang wawan yang memberikan inspirasi kepada dia. Dan akhirnya perusahaan properti itu diberikan, di, di diserahkan manajemen, manajemennya kepada Angga. Dengan budget 123, dengan kekayaan 123 miliar. Seorang yang percaya bahwa Tuhan tak akan meninggalkan dan dia percaya itu yakin itu ya kalau dia berbuat baik dari hari ke hari dia memberikan menyenangkan orang lain memberikan kebahagiaan kepada orang lain itulah kita belajar dari hari ini bukan besok bukan yang lalu kalau yang lalu kita akan menyesal terus kalau besok kita akan takut dan cemas hari ini saat ini juga hadapi saat ini maka para saudara Mari kita dengarkan Roh yang dalam diri kita itu, Roh dalam hati kita itu. Kita peka akan akan Roh Kudus itu dalam diri kita yang membimbing kita dan membuat kita menjadi lebih baik. Space non-confundit, jadi harapan tidak akan mengecewakan. Roh Kudus itu akan memberikan selalu harapan memberikan sesuatu yang, yang berguna ber, berguna bermanfaat bagi orang lain. Para saudara, itulah panggilan kita semua. Anda dan saya, ya. Karena apa? Ya, karena Tuhan ingin supaya kita maju, berkembang, tumbuh segar. Ya, karena Roh itu membuat kita semakin bersatu dengan Tuhan. Ya. Bersatu dengan Tuhan, seperti kata surat Paulus. Ya. Bersatu seperti Yesus, sang Anak. Roh itu bekerja dalam diri kita. Roh yang sama yang membangkitkan Yesus dari mati. Juga ada dalam diri kita, kalau kita mendengarkan Roh Kudus itu, maka Dia juga akan membangkitkan kita. Tidak, nanti pada waktu kita mati, tapi membuat kita menjadi bangkit dari keputusasaan, bangkit dari problem, bangkit dari masalah, karena masalah itulah yang membuat kita belajar untuk berbuat sesuatu yang berguna bagi orang lain, bermanfaat bagi orang lain, menyenangkan orang lain, membuat orang suka cita kegembiraan, bukan hanya mencari keuntungan, tapi membuat orang lain juga untung sekedar saya menjadi untung tapi orang lain juga untung bukan buntung tidak mencari kerugian dan inilah prinsip-prinsip kebaikan yang harus kita miliki dan harus kita perjuangkan dalam diri kita semoga semangat roh yang membebaskan roh yang menyelamatkan roh yang membuat orang lain untung membuat orang lain bahagia membuat orang lain semakin dicintai semakin mencintai kita semoga roh yang sama itu kita dengarkan Terutama salah satu roh yang kita dengarkan adalah suara hati kita. Lakukan yang baik dari yang jahat. Bukan melakukan yang jahat. Hanya mencari kesenangan diri sendiri. Menguntungkan diri sendiri. Tapi juga menguntungkan orang lain. Membuat orang lain bahagia. Semoga Tuhan memberkati kita, melindungi kita, menjaga kita. Dengan roh yang sama yang Tuhan telah berikan kepada Anda dan saya. Mari kita bahagia. Tidak, tidak hanya apa namanya tidak hanya sedih susah tapi membuat kita bahagia tentram damai dan hidup mengalir karena Tuhan sekarang saat ini detik ini juga bekerja untuk Anda dan saya untuk kita semua Tuhan memberkati Anda Bapa Putra dan Roh Kudus amin